Chers auditeurs et auditrices de la radio de la Voix de l'Espérance, ʻia ora na. ʻIa ora na également à tous ceux et celles qui nous suivent grâce aux moyens modernes qui existent aujourd'hui. Salut également à notre ami Georges qui a pris quelques jours de congé. Prenez soin de vous. Voilà, nous retrouvons notre émission Étude de la parole de Dieu à travers l'école du sabbat après un long week-end. Et quelle joie, quelle joie de vous retrouver, n'est-ce pas ? De vous avoir ce matin pour cette étude de la parole de Dieu. Eh bien oui, aujourd'hui, cette semaine, nous avons un nouveau manuel d'étude pour ce trimestre qui s'intitule Se faire des amis pour Dieu, la joie de participer à sa mission. Je vous rappelle que si vous voulez poser des questions ou apporter un commentaire supplémentaire, n'hésitez pas à nous appeler au 49 45 59 60 lors de mes interventions. Pour cette semaine, nous aurons comme sujet pourquoi témoigner. Et pour débattre sur cette question, j'accueille avec grand plaisir nos pasteurs. Je vais commencer par le pasteur Hui, Paul Hui. ʻIa ora na, comment vas-tu ? E aha tō ʻoe huru ? E, ʻia ora na, ʻia ora na te ʻorometua, ʻia ora na tae noa atu i te mau tāvini o te Atua, ʻia ora na faʻahou i tō tātou ʻāmuiraʻa mai i teie poʻipoʻi. E hau roa atu, mai tā ʻoe hoʻi e faʻaara ia tātou hōʻē ā tumu parau faʻahiahia nō tātou i te roaraʻa o teie tuhaʻa tā tātou e rātere atu. Nō reira, hau roa atu rātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro atoʻa nei tātou e fāriʻi pōpō, e faʻatae atoʻa ia rātou i te tahi aroha taʻa ʻē mau, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te tuatāpaparaʻa ia i tāna parau. Terā te ʻorometua, māuruuru faʻahou i tō tātou fārerei. ʻAita, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul, te tāpaparaʻa mai i teie faʻanahoraʻa nā tātou, te Atua, te tumu mea atoʻa i teie mahana. I fārerei ai tātou i teie mahana. Fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Hiro Ishnai, ʻia ora na ʻorometua, maitaʻi ʻoe. Maitaʻi, maitaʻi roa. ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻUa riro ia te mea ʻoaʻoa i te fānaʻo nō tātou, e ʻere ānei, nō te mea pārahi tātou i roto i te parau a te Atua. Nā te parau a te Atua ia tātou e arataʻi i te mau feiā atoʻa o tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia ora na atoʻa i tō tātou fārereiraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te iʻoa o tō tātou Atua nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, e orahia tātou i teie nei taime. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, tāpaparaʻa mai i teie poʻipoʻi. Eh bien, nous accueillons également notre pasteur Tamanui. Bonjour, pasteur, comment allez-vous ? Et merci d'être là. Merci. Bonjour, pasteur Gilot, et puis ainsi que mes chers collègues. Et bien sûr, nos amis auditrices, auditeurs, c'est une joie, une bénédiction d'être avec vous pour ce partage de cette nouvelle étude de l'école du sabbat. Merci beaucoup, pasteur Tamanui. Est-ce que tu pourrais nous unir dans la prière pour commencer notre étude de l'école du sabbat, pasteur ? Oui, ok, nous allons prier. Nous prions. Notre Père, notre Dieu, nous voulons te remercier premièrement pour cette journée ensoleillée, cette très belle journée que tu nous as accordée à tous. Et Père, nous voulons également te remercier pour ce temps que tu nous accordes à passer du temps avec toi autour de ta parole, autour de cette nouvelle étude qui est une étude quand même qui a une grande importance, car tu nous appelles à voir ta mission et à voir toutes ses implications. Et donc, Père, nous voulons humblement nous laisser diriger par ton Esprit Saint, afin que tout ce que nous allons débattre, tout ce que nous allons parler puisse non seulement remplir notre connaissance, nos connaissances, mais également, eh bien, nous emmener à agir, à mettre en pratique tout cela. Donc, Seigneur, merci d'être avec nous, et c'est au nom de Jésus que nous t'en prions. Amen. Merci beaucoup, pasteur Tamanui, pour cette prière qui nous unit en esprit, en vérité. Et merci, Seigneur, parce que grâce à lui, nous sommes encore là à plonger nos regards dans cette étude de l'école du sabbat. Alors, pour ce matin, nous allons essayer de couvrir la leçon de sabbat, la leçon de dimanche, aussi bien que la leçon de lundi. Nous allons essayer pendant une heure de couvrir un peu les vérités qui se cachent tout au long de ces leçons de l'école du sabbat. Alors, nous avons notre texte à mémoriser, hein, si vous avez votre Bible. Et si vous n'avez pas d'école du sabbat, vous pouvez en procurer à la librairie de la mission. Donc, notre texte à mémoriser de ce matin se trouve dans 1 Timothée. 1 Timothée, chapitre 2, versets 3 à 4. Des paroles de l'apôtre Paul qui nous dit ceci : « Cela est beau et agréé de Dieu, notre Sauveur, qui veut que tous les humains soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. » Donc, que le nom du Seigneur soit loué par cette lecture de la parole de Dieu. Donc, voilà notre texte de base pour cette semaine. Et la question qui est lâchée, la question qui est posée : pourquoi témoigner ? Et donc, j'aimerais tout d'abord poser la question à Pasteur Tamanui en langue française. Pourquoi témoigner ? Qu'est-ce qu'un témoignage ? Est-ce qu'il est nécessaire pour nous aujourd'hui de témoigner ? Témoigner de qui et pourquoi ? Pasteur Tamanui, est-ce que vous pouvez brosser une idée par rapport à cette ou ces questions qui ont été élaborées ? Merci. Merci. Merci, pasteur. Alors, en effet, qu'est-ce que témoigner ? Bien, témoigner est une action de rapporter, d'attester, de contester ce que nous avons vu, ce que nous avons entendu, afin de pouvoir, eh bien, créer une certaine influence, une certaine envie, bien, de nos auditeurs ou auditrices. Et donc, dans le domaine de la chrétienté, le témoignage, eh bien, se trouve avec le lien de ce verset de base que nous avons vu dans 1 Timothée chapitre 2, versets 3 et 4. Eh bien, on nous fait rappeler que Dieu a ce désir ardent, eh bien, de sauver l'humanité. Et donc, dans ce désir, nous avons, nous, en tant que chrétiens, eh bien, expérimenté avant tout, eh bien, ce désir de Dieu, l'amour de Dieu qu'il porte pour nous. Et donc, notre témoignage va tout simplement être une réponse ou une reconnaissance face à l'amour de Dieu pour nous, afin que nous puissions toucher d'autres qui n'ont peut-être pas pu entendre cette bonne nouvelle, la bonne nouvelle de l'Évangile, c'est-à-dire que Dieu a tant aimé le monde et qu'il aimerait sauver l'humanité. Et donc, notre témoignage va venir impacter, eh bien, tous ceux et celles qui n'ont pas entendu ce message, cette bonne nouvelle. Voici à peu près une petite introduction, pasteur Gilles, hein, que j'aimerais nous donner. Merci beaucoup, pasteur Mohi. Je vais passer la parole à pasteur Hiro. Hiro, te tahi manaʻo nā roto i te reo Tahiti, i niʻa iho paʻi ia tā tātou uiraʻa nō teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, roto i te parau nō te faʻaʻiteraʻa. Te mea mātāmua roa ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, hou tātou e faʻaʻite i te tahi tuhaʻa ʻohipa, e au ia tātou ʻia ʻite, ʻia māramarama nā mua. ʻOhipa ïa tei ravehia mai tātou roto i terā tuhaʻa i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te parau ïa nō te tuatāpaparaʻa, nō te tātararaʻa, nō ʻiritiraʻa i te mau mea atoʻa, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa roto i teie nei pāpaʻiraʻa, ʻoia hoʻi te parau a te Atua, te Pīpīria. Nō reira, i teie nei taime, te parau nō te faʻaʻiteraʻa. ʻOia hoʻi te faʻaʻiteraʻa tātou, nō te mea ïa, ʻua ʻite tātou i te ʻohipa faʻahiahia. E haere ïa tātou e faʻaʻite. Faʻaʻite tātou i te mau mea i tuatāpapahia tātou, i tāmauhia mai tātou, i māramaramahia tātou. Terā paʻi te mau parau mātāmua nō te parau nō te faʻaʻite. E faʻanahoraʻa te reira nō ʻō mai tō tātou Atua ra, e te ʻīrava taiʻo tā ʻoe i taiʻo mai nei nō teie nei hepetoma, te parau ïa nō te faufaʻaraʻa, tē ʻitehia ra terā huru aroha tō te Atua i te taʻata, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaorahia. Nāhea te reira ʻohipa ʻia tupu, e au ïa ʻia faʻaʻitehia, e au ïa te taʻata ʻia māramarama, e aha mau ā te ʻohipa e tupu nei, e aha te ʻōpuaraʻa tā te Atua nō te taʻata, ʻoia hoʻi ʻia faʻaorahia te mau taʻata atoʻa nō roto mai hoʻi i te faʻanahoraʻa tā te ʻenemi faʻatupu, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe te taʻata ʻia pohe, ʻaita rā te Atua hinaʻaro ʻia pohe noa ai te hōʻē. Terā noa ïa te mau manaʻo mātāmua nō teie nei parauparauraʻa tātou nō teie nei poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Hiro. Pastor Paul, e aha te tahi manaʻo nā ʻoe i niʻa iho i teie tumu parau nā tātou? E, māuruuru maitaʻi, e tumu parau nehenehe roa nā tātou i teie nei hepetoma. Te mea rā tā tātou e au ʻia māramarama i roto i te roaraʻa o teie nei tuhaʻa, e hiʻo mai tātou i terā tumu parau rahi, te faʻariroraʻa ia tātou i te mau taʻata ʻei hoa nō tātou, nō te Atua, e ʻoaʻoa atoʻa ra i roto i te parau nō te fā, nō te faʻatupuraʻa i te fā o tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, la joie de participer à sa mission, hein. Teie nei, hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, e nō te aha e faʻaʻite ai, hein? Mea faufaʻa roa ʻia pāhono tātou i terā uiraʻa, pourquoi témoigner, nō te aha e ai ia tātou ʻia faʻaʻite, ʻia faʻaʻite, nō te aha. Nō reira, i niʻa hoʻi tō tātou tiʻaraʻa e Teretitiano, ʻua ʻite tātou i te ʻohipa o tā te Atua i faʻatupu na nō tātou. ʻUa ʻite tātou i te ʻohipa o tā te Atua i taui na i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEita tātou e nehenehe e tāpeʻa noa i te reira taime, i te reira faʻaʻiteraʻa nō tātou anaʻe. Tōna auraʻa, e au ia ia tātou ʻia hōpoi i te parau, i te mau taʻata atoʻa, e aha rā tā te Atua i rave nōʻu i roto i te parau o tōʻu oraraʻa i teie mahana. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, ʻeita paʻi tātou e nehenehe e tāpeʻa noa nā tātou i teie parau. E au ia ia tātou i teie taime haere faʻaʻite i te parau tā te Atua i taui, i faʻatupu i roto i te parau o tōʻu oraraʻa. E hau roa atu te ʻorometua Gilot, e ʻite tātou i terā manaʻo i roto i te ʻīrava tāmau tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te Timoteo 1, i te pene 2, ʻīrava 3 e te ʻīrava 4, e ʻite tātou i ʻō nei nō te aha tātou e au haere e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, tā te Atua ʻohipa i rave nō tātou. ʻĪrava 3 tē nā ʻō ra paʻi ē, e mea maitaʻi hoʻi te reira, e te au i te aro o tō tātou ora o te Atua. I roto i te ʻīrava 3, tē haʻapāpū ra ʻo Pauro i ʻō nei ē, te ora nō hea mai, nō ʻō mai i te Atua ra. Tōna auraʻa e au ia ia tātou ʻia faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, te ora tā tātou e fānaʻo nei, te Atua ia te tumu. E i roto i te ʻīrava 4, ʻo tē hinaʻaro i te taʻata atoʻa ʻia ora, e ʻia noaʻa i te ʻite i te parau mau. E terā te hinaʻaro o te Atua ia tātou, ʻia ora tātou. ʻUa haere roa mai te Atua i roto i tō tātou ao, nō te faʻaora ia tātou. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, nō reira te ʻīrava e parau ē, nō ʻō mai te Atua ra te ora. E ʻua hōroʻa mai te Atua i terā ora nō tātou, tāʻu ia e fāriʻi i teie mahana i taua ora ra, tei roto ia ia Ietu Metia. Nō te mea, e te piti o te manaʻo i roto i te ʻīrava 4, tē hinaʻaro ra te Atua ʻia ora tātou, e tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua ia tātou ʻia noaʻa i te parau mau i roto ia tātou. E haʻamanaʻo atu roa i te tahi ʻīrava tā Ietu i parau na, i roto i te uiraʻa i uihia i niʻa iho ia Ietu, tē nā ʻō ra paʻi teie taʻata i teie pipi ia Ietu, e faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea i haere i te reira vāhi. Tē parau ra Ietu i roto i te ʻīrava 6, Ioane te pene 14, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. E mea nāfea tātou e ʻite i te ora, mea nāfea tātou e fānaʻo i te ora, tei roto anaʻe ia ia Ietu. Mea nāfea tātou e ʻite i te parau mau, tei roto anaʻe ia ia Ietu. Terā ia manaʻo i parauhia e te ʻorometua Hiro Arauʻera ē, ʻua tuatāpapa mai tātou i teie parau mau, ʻoia hoʻi te Pīpīria. E hoʻi ia tātou i roto i te parau a te Atua, e reira tātou e ʻite e te hinaʻaro mau te Atua nō tātou, e te reira te parau tā tātou e haere ʻāfaʻi i te mau taʻata atoʻa, ʻeiaha tōʻu parau, ʻeiaha tō tātou parau, te parau rā, tē au ia tātou ʻia faʻaʻite, e aha tā te Atua i faʻatupu nōʻu, i taui i roto i tōʻu oraraʻa. Terā te tahi manaʻo, te ʻorometua Gilot, i roto i te parau nō te aha e au ia tātou e haere faʻaʻite. Terā, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Gilot. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi te mau tāvini nō te mau manaʻo rarahi ia, e ʻōmuaraʻa ia i tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi. Pasteur Mohi, est-il nécessaire de témoigner en tant que membre d'église ? Et pourquoi ? Et qu'est-ce qui composerait le témoignage personnel ou notre témoignage personnel ? Qu'est-ce qu'on doit apporter, transmettre, partager à d'autres personnes ? Est-ce que c'est nécessaire tout d'abord de le faire ? Est-ce que c'est une question de vie ou de mort ? Sommes-nous obligés de le faire ou pas ? Pourquoi devons-nous le faire ? Merci, merci, pasteur Gilot. Alors, peut-être avant de répondre à ces questions, il nous faut bien sûr bien comprendre l'objectif du témoignage et sa nature. Bien sûr, témoigner va dans le domaine de la chrétienté, c'est quand même une question de vie et de mort parce que c'est une bonne nouvelle que Dieu nous a donnée. Et si nous voulons témoigner cela, eh bien, il nous faut peut-être premièrement en être témoin de ces choses. Trop souvent, nous avons tendance à témoigner sans être témoin de ce que Dieu a opéré dans ma vie. Et donc, le témoignage personnel est structuré de cette manière. C'est-à-dire que avant, j'étais cette personne. et Dieu est intervenu dans ma vie et voici ce que Dieu a fait. La deuxième étape de notre témoignage personnel. Et donc la troisième, voici ce que Dieu m'a amené à devenir et continue à opérer encore en moi, parce que il faut savoir que la vie spirituelle, c'est un cheminement de tous les jours. Ce n'est pas quelque chose d'acquis. Et donc, nous retrouvons ces trois étapes dans un témoignage personnel. Et lorsqu'on dit personnel, elle relate notre vie à nous propre en tant que chrétiens. Et c'est tout à fait, ben, l'impact que nous donnons dans un témoignage, c'est-à-dire que nous amenons, eh bien, celui qui écoute notre témoignage à voir que c'est à sa portée également. C'est-à-dire, ce n'est pas quelque chose qui va au-delà des situations, c'est des situations que j'ai expérimentées et que même cette personne pourrait expérimenter. Et quand on dit que c'est une question de vie ou de mort, bien sûr, parce que Dieu m'a permis de vivre et d'expérimenter une bonne nouvelle qui concerne ma vie, on va dire ma destinée également, ma destinée de la vie éternelle, bien sûr de la mort éternelle. Et donc le fait de partager, eh bien cela va venir m'amener à voir que ce témoignage que j'ai, cette opération que Dieu a fait dans ma vie, eh bien c'est une opération qui est, on va dire, cruciale dans la vie de tout être humain, parce que Dieu veut que tous soient transformés et bien sûr soient prêts pour son retour. Et donc, voici un peu, ben, certaines réponses par rapport à tes questions, Pasteur Gilot. Merci. Māuruuru maitaʻi, merci, Pasteur Mohi. Pasteur Hiro, est-ce que tout le monde peut témoigner dans l'église ? Est-ce qu'il y a, parce que j'entends souvent dans l'église des gens qui disent, ah, j'ai pas ce don. Y a-t-il une différence entre témoigner et évangéliser ? Qu'est-ce que tu en penses ? E aha tō ʻoe manaʻo? Māuruuru, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa, te parau nō te faʻaʻiteraʻa i te mea e orahia nei tātou. Te tahi ʻohipa tā te Fatu e tītau mai ra ia tātou. Hou rā tātou e faʻaʻite i teie nei ʻevaneria, parau ʻāpī, bonne nouvelle. Nō te mea hoʻi, e parau ʻāpī, e rū tātou i te ʻāfaʻi i te parau i teie nei parau ʻāpī. Te mea mātāmua ia te reira. Teie nei, roto i terā uiraʻa tā ʻoe, tē nā ʻō ra te tahi pae, e ʻere te mea ʻōhie e parau mau, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie. E ora tātou ʻia māramarama maitaʻi. I roto i teie nei ʻohiparaʻa, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa, te faʻaʻiteraʻa i teie nei ʻevaneria, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie mai te peu e haere noa tātou nā roto noa i tō tātou mau manaʻo. ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe, teie nei faʻanahoraʻa, teie nei ʻohipa, e ʻere ʻōna mai te mau ʻohipa atoʻa. Terā tōna auraʻa, ʻia rave tātou i teie nei ʻohipa, e au hoʻi te mana o te Atua i roto i te reira ʻohipa. ʻOia hoʻi nā roto i te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nō te tautururaʻa ia tātou, nō te raveraʻa i teie nei tuhaʻa. Mai te peu ʻaita e Vārua Maitaʻi, terā hoʻi ia te manaʻo e parau ē, ʻaita e haere, mea riʻariʻa roa, mea taiā roa, ʻaita ʻoe i ʻite nāhea e paraparau, e mai te peu e uihia mai, ʻaita tāʻu e pāhonoraʻa, nō te pāhonoraʻa i te reira mau. Terā paʻi te mau mea, e au tātou ʻia māramarama maitaʻi, teie nei ʻohipa, ʻo te Atua te Fatu o teie nei ʻohipa. E au hoʻi ia tōna Vārua Maitaʻi ʻia tūraʻi ia tātou, e au ia tātou ʻia ʻohipa ʻāmui e te Vārua Maitaʻi, i reira teie nei mau faʻanahoraʻa e ʻōhie i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Nō te mea, terā te tahi manaʻo mātāmua, te piti o te manaʻo, ʻeiaha e haʻamoʻehia ia tātou. Teie nei parau nā te Atua, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia faʻaʻitehia te mau taʻata atoʻa, tāna ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa. E aha rā, ʻeiaha e moʻehia ra tātou, te ʻohipa tā Tātane e rave nei, tē rave nei ʻōna i te mau faʻanahoraʻa ʻia nehenehe e haʻaparuparuhia, ʻeiaha te taʻata ʻia hāmama i tō rātou mau vaha, ʻeiaha ʻia faʻaʻitehia teie nei parau mau. Nō reira, tei roto tātou i terā ʻaroraʻa, ʻaita tātou e faʻaea atu i te ʻaro, nō reira, faʻaitoito ana i roto i teie mau faʻanahoraʻa, nō te mea e ʻimi te ʻenemi i te mau rāveʻa ʻia haʻaparuparu i tō tātou manaʻo, ʻeiaha teie nei parau ʻāpī, teie nei ʻevaneria, ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa o tātou e mātau nei. Māuruuru maitaʻi. Merci beaucoup, Pasteur Hiro. J'aimerais passer la parole à Pasteur Paul. Mais avant tout, il y a un message qui nous vient de Georgine Teno. ʻIa ora na à tous et bon partage de l'EDS. Merci pour ce dévouement, que Dieu nous bénisse. Faʻaitoito dans votre tâche et merci pour ce privilège. Bisous à tous. Merci à toi, Georgine, et que Dieu te bénisse également. Pasteur Paul, y a-t-il une différence en tant que responsable ministère, personnel, au sein de la mission, Quelle est la différence entre témoigner et évangéliser ? Est-ce qu'il y a une différence ? On sait très bien peut-être que l'objectif est le même, mais qu'est-ce qui diffère ? Quelle est la nuance ? Quelle est la différence entre témoigner et qui peut le faire et évangéliser, Pasteur Paul ? E, māuruuru maitaʻi te ʻorometua, i roto i te uiraʻa, i roto i tāʻu māramaramaraʻa, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa. Terā rā, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa i roto i te pororaʻa i te ʻevaneria. ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa. I reira rā, tē tiʻaturi nei au ē, te pororaʻa ʻevaneria, te haereraʻa e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i te ʻohipa o tā te Atua i rave nō tātou, ʻua hōroʻahia te reira fānaʻo i te mau taʻata atoʻa o tē fāriʻi i te Atua. Nō te mea, ʻia hoʻi roa anaʻe tātou i roto i te Mataio, te pene 28, i roto i terā faʻaueraʻa, terā tonoraʻa tā Ietu i roto i te parau ra paʻi Ietu, haere ʻoutou e faʻariro atoʻa i te mau fenua atoʻa ei pipi. ʻAita te ʻīrava e parau ra e faʻariro i te mau taʻata ei mero nō te ʻĒtārētia, ei pipi. Teie nei, e au ia tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te tiʻaraʻa o te pipi. Te pipi, i niʻa i tōna tiʻaraʻa, e mau feiā terā o tei hōroʻahia i terā mana nō te hōpoiraʻa ia i te ʻevaneria. Tōna auraʻa, e veʻa tonohia te reira i te Atua. E mea fānaʻo tātou i teie mahana, nō te mea ʻua māʻiti te Atua ia tātou i teie mahana, ʻia riro e mau ʻite nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa, e aha tā te Atua i rave nōʻu. Teie nei, te ʻorometua, hinaʻaro vau e taiʻo i te tahi ʻīrava, i roto i te Roma i te pene 10, Roma i te pene 10, ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra paʻi, e aha rā te taʻata nei e tiʻa ai ʻia tiʻa roa atu iāna, i tei ʻore i faʻaroʻohia e rātou ra? E aha hoʻi rātou e tiʻa ai ʻia faʻaroʻo iāna, i tei ʻore rātou e ʻite iāna? E aha hoʻi rātou e ʻite ai i te faʻaʻite ʻore? I roto i te reo Tahiti, ʻaita te reira manaʻo e matara maitaʻi ra. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te reo Pūpaʻa, tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te ʻīrava 14, ʻīrava 14, comment donc invoqueront-ils celui en qui ils n'ont pas cru ? Et comment croiront-ils en celui dont ils n'ont pas entendu parler ? Et comment en entendra-t-il parler s'il n'y a personne qui prêche ? Tē taʻa ra te ʻorometua, mea nāfea paʻi ia te taʻata i rāpae, ʻo rātou tei ʻore i ʻite i teie parau, mai te peu eʻita tātou e ʻāfaʻi i teie parau, e faʻaʻite ia rātou. Nāfea paʻi? Nō reira, manaʻo anaʻe vau i roto i tō tātou oraraʻa. Parau mau, te fā mātāmua, faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua. ʻUa fāriʻi tātou i te reira ora, ʻua tauihia tātou, e ʻaita atu ra tātou e nehenehe e tāpeʻa faʻahou i teie parau nō tātou. Tōna auraʻa e ʻāfaʻi ia teie parau. Mea nāfea paʻi ia terā mau taʻata i rāpae, e nehenehe e faʻaroʻo i teie parau, mai te peu e ʻaita e taʻata e haere e faʻaʻite ia rātou i teie mau parau. E te reira te fā a te ʻĒtārētia i teie mahana. Te fā a te ʻĒtārētia, te haereraʻa i roto i teie nei ao, nō te ʻāfaʻiraʻa i teie parau ora, i teie parau mau, i te mau taʻata atoʻa, te faʻaʻiteraʻa ia rātou ē, faʻaineine ia tātou, nō te mea tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, manaʻo vau te ʻorometua, a Gilot, e haʻamāuruuru vau i te Atua, ʻoia tei māʻiti iāʻu, ʻia nehenehe vau ʻia riro ei veʻa tonohia i te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa i teie parau. Nō reira, e fānaʻo rahi terā nō tātou, c'est un privilège. Hōʻē fānaʻo terā nō tātou, ʻia riro tātou ei mau faʻatere hau nō te Atua, ʻāfaʻiraʻa i teie parau mau, pororaʻa i teie parau mau. Mea faʻahiahia roa, nō reira, teie tiʻaraʻa, te ʻorometua Gilot, i roto i tā tātou uiraʻa, ʻaita te reira tiʻaraʻa i hōroʻa-noa-hia i te ʻorometua. ʻUa hōroʻahia rā te reira fānaʻo i te mau taʻata atoʻa. Terā ia parau, haere ʻoutou e faʻariro i te mau taʻata atoʻa ei pipi. Tōna auraʻa e ʻere noa ia te ʻorometua tei hōroʻahia i terā tiʻaraʻa nō te faʻaʻite. ʻIa fāriʻi tātou ia Ietu, ʻia ora tātou i roto ia Ietu, e ʻia pāhono tātou i te hinaʻaro o te Atua, terā ia piʻiraʻa tā te Atua i teie mahana iāʻu, te haereraʻa e faʻaʻite. I te pororaʻa i te ʻevaneria, mea rahi tōna, ʻua rau tōna faʻanahoraʻa te ʻorometua, tē vai ra i roto i terā manaʻo tā tātou e parau noa ra ē, te pororaʻa ʻevaneria huiraʻatira, tē vai atoʻa ra i terā faʻanahoraʻa, te pororaʻa ʻevaneria tātaʻitahi, individuel, e manaʻo vau i teie poʻipoʻi, e te reira te faʻaitoitoraʻa nō tātou, terā ia pororaʻa ʻevaneria tātaʻitahi, ʻia haere tātou e faʻaʻite i te Atua, e aha tā te Atua i rave nō tātou. Te ʻorometua Gilot, terā noa te tahi mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Merci beaucoup, Pasteur Paul. J'aimerais adresser la parole à Pasteur Mohi. Compte tenu de tout ce qui a été dit, donc, le témoignage, je pense que le témoignage, tous les membres d'église peuvent le faire. Le témoignage personnel, c'est notre expérience personnelle de Christ, notre vie avec Christ. Et je pense que tous les membres d'Église peuvent témoigner. Si nous sommes 10 000 aujourd'hui membres d'Église, les 10 000 membres d'Église peuvent témoigner, partager ce que Christ a fait pour eux. Et je pense que cela va beaucoup influencer et aider d'autres personnes qui ont besoin de Jésus. Pasteur Tamanui, nous allons passer à la leçon de dimanche, des occasions pour le salut. Et l'école du sabbat de dimanche nous présente deux textes dans Luc chapitre 10, verset 10, et dans Jacques chapitre 5, verset 19 à 20. Et donc, nous voyons ici que Jésus est venu pour chercher et sauver ce qui était perdu. Et même dans Jacques, il est dit : « Ramenez, ramenez toute personne à la vérité. » Comment peut-on coopérer avec Christ dans cette mission spéciale de sauver, de ramener les gens de l'apostasie dans la vérité ? Est-ce que c'est facile ? Comment peut-on faire pour collaborer avec le Maître de l'univers, Pasteur Mohi ? Merci. Alors, si c'était facile, l'église sera encore remplie jusqu'à aujourd'hui, hein. Nous n'aurons pas de membres irréguliers, nous n'aurons pas de membres égarés. Bon. Il nous faut rappeler quand même que nous sommes dans la mission de Dieu. C'est-à-dire que c'est Dieu qui est à la tête, c'est Dieu qui est aux commandes, c'est Dieu qui donne les instructions et nous sommes simplement des participants à sa mission. Et donc, Dieu va utiliser tous les moyens possibles pour pouvoir équiper son Église à faire partir de sa mission. Et donc, il va équiper son Église de dons spirituels, dont 1 Corinthiens chapitre 12, l'apôtre Paul nous étale, et puis dans d'autres épîtres également. Mais nous voyons également dans Actes chapitre 1, et donc je pense que c'est un verset qui va revenir constamment dans l'école du sabbat, Actes chapitre 1 au verset 8, qui nous dit que Jésus même dit à ses disciples, il dit ceci : « Vous recevrez une puissance lorsque le Saint-Esprit viendra sur vous, et à ce moment-là, vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. » Et donc, nous voyons encore une fois que lorsque nous participons à la mission de Dieu, eh bien, c'est Dieu qui vient en nous et c'est Dieu qui travaille au travers de nous. Ce que nous devons faire, notre rôle à nous, eh bien, c'est tout simplement savoir être soumis, savoir dépendre de Dieu, savoir même trouver les occasions dans lesquelles Dieu nous place, parce que Dieu nous donne énormément d'occasions pour témoigner, pour reprendre ceux et celles, eh bien, qui ont été fatigués durant leur cheminement de la foi. Et donc, Dieu, voilà, Dieu reste toujours aux commandes. Ce n'est pas à nous, en fait, de vouloir, on va dire, prendre les commandes et de dire : « Non, telle personne, on a vu plusieurs fois, eh bien, voilà, ça suffit, on tourne la page, on va vers d'autres personnes. » Non, c'est Dieu qui est aux commandes. Et ce que Dieu cherche pour chacun d'entre nous, et même pour ceux et celles qui sont fatigués, eh bien, c'est de les ramener, comme Jacques dit, c'est de le ramener à la vérité. Et donc, Dieu va utiliser son Église qui est dotée de dons spirituels, qui est dotée, bien sûr, du Saint-Esprit. Et bien sûr, le baptême du Saint-Esprit, c'est pas quelque chose d'acquis, c'est quelque chose que nous le demandons journalièrement, quotidiennement. Et donc, au travers de cette, on va dire, coopération avec Dieu, eh bien, Dieu va essayer de ramener ces personnes qui ont bien sûr choisi, ben, de se mettre, on dit entre guillemets, en stand-by. Et donc, voici à peu près quelques réponses, Pasteur Gilot, concernant... Merci. Merci beaucoup, Pasteur Tamanui. Nous avons quelques messages sur Facebook de Jeanne Lowe qui nous dit : « Ia ora na les pasteurs. » Ia ora na Jeanne, et bonne journée à vous également. Nous avons également un autre message de Ameiria Terurei. « Bonjour, Pasteur Gilles, ia ora na. Bonjour, Pasteur Hiro, Tamanui et à tous. Dieu bénisse ce partage. Amen. » Un autre message de Rono Hiateri. Shalom les pasteurs et les techniciens au nom de notre Sauveur Yeshua. Voilà. Merci, merci beaucoup à tous ceux et celles qui nous suivent sur Facebook, sur YouTube et sur notre radio La Voix de l'Espérance. Pasteur Hiro, en tant que membre d'église, je collabore avec Dieu par rapport à l'avancement de sa mission dans le monde entier. Est-ce que le fait de témoigner pour le Seigneur, de trouver un moyen pour sauver des âmes, bien évidemment, c'est Jésus qui sauve. Est-ce qu'il est important pour moi de témoigner ? Qu'est-ce que cela m'apporte dans mon cheminement de tous les jours ? Parce qu'il y a des membres d'église qui se disent : « C'est pas pour moi, c'est pour les autres. » Mais qu'est-ce que ça m'apporte pour moi personnellement, le fait de témoigner pour Jésus-Christ, Pasteur Hiro ? Alors, merci beaucoup pour cette question. Donc, ce qui est important, il y a beaucoup d'éléments de réponse par rapport à ta question. Donc, c'est sûr qu'il y a de riches bénédictions à recevoir lorsque on collabore avec notre Dieu. Tout d'abord parce que c'est un plaisir de pouvoir participer à cette grande mission, c'est-à-dire sauver l'humanité de l'emprise du péché. Donc, non seulement c'est une bénédiction, mais qu'est-ce que le Seigneur désire par rapport à cette collaboration ? C'est tout simplement qu'on puisse connaître cette joie, car il y a une joie immense, pas seulement pour Dieu, mais il veut aussi partager cette joie avec nous. C'est pour cela qu'il nous invite. Donc, c'est une invitation, Dieu ne force jamais. C'est une invitation pour nous, afin qu'on puisse connaître aussi ce sentiment de joie, de pouvoir partager en sauvant justement, en annonçant cet évangile, en témoignant que Dieu nous aime et il souhaite que chacun puisse le comprendre, son salut, et surtout qu'on puisse accepter ce plan du salut. Donc, il y a beaucoup de bénédictions et cette bénédiction, Dieu désire partager avec celui ou celle qui désire vivre cette expérience, c'est-à-dire vivre cette vie de témoignage. Donc voilà un peu, mais il y a encore beaucoup d'autres bénédictions qu'on peut recevoir en témoignant, en apportant cet évangile, en annonçant cette bonne nouvelle que Dieu veut nous sauver au travers de son Fils Jésus-Christ et surtout qu'il revient pour venir chercher ses enfants. Merci beaucoup. Merci, Pasteur Hiro, pour ces réponses, hein. Pasteur Paul Hui, e aha paʻi te mea ʻāpī mai te peu haere tātou e faʻaʻite te parau, te ʻohipa tā Ietu i rave i roto tō tātou oraraʻa. E aha te mea e roaʻa mai tātou, tātou te mau mero ʻĒtārētia, e aha paʻi te mau haʻamaitaʻiraʻa e nehenehe tā te Atua e niniʻi mai i roto tō tātou oraraʻa, te peu e haere tātou e faʻaʻite te parau nōna i mua i te taʻata. E te ʻorometua, mea rahi ā te mau maitaʻi tā tātou e nehenehe e fānaʻo nō ʻō mai i te Atua ra, e nehenehe tō tāua e parau nō te mea, e hia maororaʻa i roto i te ʻĒtārētia, l'expérience de l'Église, Pasteur Gilot, ʻua ʻite tāua e terā paʻi mau fifi e orahia ra i roto i te ʻĒtārētia. ʻUa tūraʻi anaʻe tāua te ʻĒtārētia e poro i te ʻevaneria, e ʻore i terā mau fifi, eʻita tātou e haʻamāuʻa faʻahou ā te taime, nō te haʻaforonoaraʻa i te fifi i roto i te ʻĒtārētia. Nō reira, e tūraʻi te ʻĒtārētia ʻia haere e poro i te ʻevaneria, hōʻē atoʻa fānaʻo tē nehenehe e fānaʻohia e tātou i roto i terā huru ā. Terā rā, ʻorometua, tē vai ra paʻi te tahi ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti, ʻo tāʻu e manaʻo ra mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia māramarama, roto paʻi te Ruta i te 19, Ruta i te pene 19, ʻīrava 10. Terā paʻi ʻua haere mai te Tamaiti a te taʻata nei e ʻimi te moʻe e faʻaora. Car le Fils de l'homme est venu sauver celui qui est perdu. ʻUa ʻite tātou ē, hōʻē terā o te tahi iʻoa i hōroʻahia i niʻa iā Ietu, te Tamaiti a te taʻata nei. Te ʻorometua, ʻua faʻaruʻe roa paʻi Ietu i tōna hanahana, tōna terono, i roto i te pātireia nō tāua paʻi i teie mahana. Terā ia parau tā Tāvita e faʻahiti i roto i te Taramo 8. E aha paʻi te taʻata e manaʻo mai ai ʻoe iāna? Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Tē taʻa ra ia tātou, te aroha paʻi o te Atua. Te aroha paʻi o te Atua nō tātou. ʻUa faʻaruʻe roa te Atua i tōna terono, nō te haereraʻa mai i roto i teie nei ao, e nō te poro roa i te ʻevaneria. Tē taʻa ra ia tātou te faufaʻaraʻa paʻi o te taʻata i mua i te aro o te Atua. E ʻorometua, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Mataio i te pene 8. Mataio te pene 8, ʻīrava 20, e ʻīrava mau roa teie ia tātou, terā paʻi parau ē, les renards ont des tanières et les oiseaux du ciel ont des nids. Hein? E ana tō te ʻārope, e tauraʻa tō te manu o te reva, ʻāreʻa tō te Mesia a te taʻata nei, ʻaita tōna e tuaraʻa. Tōna auraʻa, ʻua faʻaʻere roa ʻōna i tōna hanahana, tōna ʻutuāfare hanahana, nō te haereraʻa mai e faʻaveve iāna, nō te faʻaora ia tāua i te taʻata nei. Teie nei, i mua paʻi i terā huru o te maitaʻi, o te aroha o te Atua, e aha atu ā paʻi ia tāʻu pāhonoraʻa i mua i terā maitaʻiraʻa tō te Atua? Tē taʻa ra ia tātou, e tāna fā i haere mai, nō te faʻaoraraʻa i te moʻe, ʻorometua, i roto i te Ruta i te pene 15, ʻua ʻite tātou i teie parabole e toru e faʻahitihia ra, teie māmoe, te moʻe, teie nei tītarama, te moʻe, e te tamaiti ʻo tē haere i te fenua roa. Hoʻi mai vau i niʻa i terā paʻi mau māmoe, te moʻe. Tē parau ra paʻi te parabole, 100 māmoe, hōʻē rā te moʻe i roto i terā 100. E ʻo vau ā terā, te ʻorometua, 99 rahiraʻa māmoe toe i roto i te ʻāua, e aha paʻi te faufaʻa nōʻu e haere e ʻimi i terā hōʻē te moʻe? Teie nei, te ʻorometua, i roto i te tahi mau tātararaʻa, roto i terā rahiraʻa mau paraneta i roto i teie nei ao. ʻUa moʻe te paraneta, tō tātou paraneta. E ʻua haere roa mai te Tamaiti a te Atua e ʻimi teie paraneta tō tātou. Nō te faʻahoʻi faʻahou raʻa i roto i te ʻāua. Tē taʻa ra ia tātou i te aroha o te Atua, mai te peu māramarama tātou i terā paʻi maitaʻi rahi tō te Atua. ʻEita tātou e nehenehe e faʻaea noa, mai te ʻore tātou haere faʻaʻite i teie ʻevaneria parau mau, teie ʻevaneria ora. Nō reira, mea māramarama roa i roto i terā, ʻua haere mai te Tamaiti a te taʻata nei e ʻimi te moʻe faʻaora. ʻO vai te moʻe? Tō tātou ia ao, roto i terā 99 rahiraʻa paraneta e ora ra, ʻaita te Atua, māuruuru te Atua ia rātou, mea ʻua ʻoto ra te Atua i teie paraneta tō tātou. E nō tātou, ʻua haere roa mai te Atua e tiʻi ia tātou. E aha paʻi ia tā tātou i teie mahana, e aha paʻi tātou i ʻore e nehenehe e haere faʻaʻite i teie parau mau? Nō reira vau e parau ē, te ʻorometua Gilot, māramarama anaʻe tātou i teie faʻanahoraʻa o tā te Atua i rave nō tātou, ʻeita tātou e nehenehe e faʻaea noa i roto i tō tātou tiʻaraʻa mai te ʻore e faʻaʻite i te taʻata, e aha rā tā te Atua i rave nō tātou. Terā riʻi te tahi manaʻo, te ʻorometua Gilot, terā ia parau te missiologie, te fā a te ʻĒtārētia, te haereraʻa e faʻaʻite i te ʻevaneria. Te faʻafāriuraʻa, te ʻorometua Gilot, e ʻere ia nā tātou, nā te Atua te faʻafāriuraʻa. Tā tātou noa i te poro noa raʻa i te ʻevaneria. Terā, te ʻorometua Gilot, te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Paul, nō te mau manaʻo maitaʻi roa. Pasteur Mohi, on va peut-être passer à une chose plus pratique. Bien évidemment, le verset que Pasteur Paul a souligné et que l'école du sabbat également souligne dans Luc chapitre 19, verset 10, car le Fils de l'homme est venu chercher. Donc, il y a une action. Premièrement, il y a une action, c'est qu'il est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Alors, dans la pratique, nous, en tant que sous-bergers, parce que le berger, c'est Jésus, hein, nous, en tant que membres d'église, nous n'avons pas d'excuse. Nous ne pouvons dire : « Je ne sais pas, je ne sais pas le faire. » Dans la pratique, qu'est-ce qu'on fait, qu'est-ce que vous faites pour chercher l'âme ou la personne qui s'est éloignée de Dieu, une âme perdue ? Est-ce que dans la pratique aujourd'hui, est-ce que tu pourrais partager ton expérience, comment tu fais, comment vous faites pour trouver une personne perdue et ramener cette personne à la vie, si on peut dire ainsi, Pasteur Mohi ? Merci. Très bien. Il est vrai que témoigner, c'est à la portée de tous, hein. C'est quelque chose qui ne nous dépasse pas. Bon, bien sûr, il nous faut quand même comprendre qu'il y a certains qui ont un tempérament introverti et d'autres extravertis, mais c'est pas là le souci. Le souci, c'est avons-nous de la valeur ? Avons-nous, bien sûr, la valeur que Dieu a au niveau des âmes ? Et donc, je dis tout simplement, eh bien, ce sont les visites qu'il nous faut mettre en avant, c'est-à-dire de passer du temps, de visiter ces personnes qui, bien sûr, ont décidé de, voilà, de se mettre de côté. Mais dans la plupart des cas, il faut le dire, dans la plupart des cas dans les églises, il y a des personnes, des membres qui sortent non pas à cause des soucis de doctrine ou des soucis de autres, c'est plutôt des soucis relationnels. Et donc, il nous faut, bien sûr, déjà avant tout, nous, en tant que dirigeants, eh bien, avoir une attitude d'humilité, de reconnaître, bien sûr, qu'il nous faut venir au niveau de la personne, et donc ce n'est qu'à travers des visites, à travers des appels, à travers une écoute active que nous puissions, eh bien, créer d'abord ce lien qui a été brisé avec cette personne, et bien sûr, restaurer à la manière de Jésus. Et la restauration que Jésus avait employée dans son ministère, ce n'est pas de venir auprès des personnes et de prendre un manche à balai et bien sûr de les taper, « Reviens à l'église, reviens à l'église », non. Venir auprès de la personne, de prendre du temps, de savoir pourvoir à ses besoins. Bien sûr, ce n'est pas seulement des besoins physiques, là. Lorsqu'on parle des membres égarés, ce sont des besoins émotionnels, des besoins relationnels, des besoins à ce que les personnes voudraient entendre. Mais bien sûr, nous, en tant que dirigeants, il nous faut quand même prendre la part des choses, c'est-à-dire qu'il nous faut être dans une situation neutre, c'est-à-dire de ne pas prendre parti de l'un et de l'autre. Trop souvent, lorsqu'on va fréquenter des membres qui sont en situation, voilà, irrégulière ou même qui ont été blessés par rapport à ces relations, eh bien, ils nous dévoilent, voilà, ce qu'ils ont expérimenté et ils ont tendance à vouloir nous mettre également dans leur côté. Et donc, bien sûr, à nous, en tant que dirigeants, c'est de savoir, premièrement, se laisser influencer par l'Esprit Saint et aussi toujours et toujours, bien sûr, chercher à ramener les choses sur la vérité et bien sûr à orienter les yeux de ces personnes vers le Christ. C'est tout simplement cela. Et bien sûr, ça va nous demander, comme Jésus, le ministère de Jésus, ce n'était pas un ministère à apprendre, voilà, il n'est pas venu comme des vacances. Et non, il s'est humilié, il s'est sacrifié. Même il dit, « Je ne suis pas venu pour être servi, mais je suis venu pour servir. » Et donc, avoir cet esprit de serviteur, eh bien, je pense que l'Église, voilà, a encore du chemin. Et bien sûr, moi également, je me regarde premièrement. Et donc, il nous faut bien sûr avoir toujours cet esprit et bien sûr cette façon de voir une âme comme Dieu le voit. Voilà, merci, pasteur Gilles. Merci, excellent. Merci, pasteur Mohi, pour ce partage pratique qui nous aide beaucoup dans notre vie de tous les jours. Pasteur Hiro, il m'arrive parfois aussi de planifier des visites, de planifier un événement et de rencontrer des gens qui a quitté l'Église, quitté la foi, quitté Dieu. Et parfois, lorsque je me lève le matin, je demande à Dieu tout d'abord de placer quelqu'un sur mon chemin. Et on s'étonne vraiment ce que Dieu fait lorsqu'on demande à Dieu, « Tiens, place-moi quelqu'un sur mon chemin. » Et le long de la journée, waouh, Dieu le fait. Dieu place quelqu'un sur notre chemin. Et est-ce qu'il vous arrive de faire pareillement ? Quelles sont les choses pratiques que vous faites dans votre cheminement avec Dieu par rapport au témoignage, par rapport à sauver, chercher quelqu'un et ramener dans la vérité, pasteur Hiro? Māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa tāʻu, ē. Mai te faʻahitihia te ʻōmuaraʻa, te Atua, te Atua, tōna mā, ʻaita tōna ʻōtiʻaraʻa. Terā tōna auraʻa, roto i te mau ʻohipa atoʻa, nehenehe ʻōna e faʻatupu roto i tō tātou nei oraraʻa. Mai tāʻu e hoʻi e faʻahiti ra, e ani tātou i te Atua i te tahi tuhaʻa ʻohipa, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou e faʻanaho mai te Atua i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia roaʻa i te tahi fānaʻo, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻite teie nei mau taʻata e fārereihia nei tātou. Te uira paʻi ʻoe i te ʻōmuaraʻa i te parau nō te faʻaʻite, e nō te pororaʻa i teie nei ʻevaneria, e aha paʻi tōna taʻa-ʻē-raʻa. Tē parauhia nei e roto i te parau nō te pororaʻa ʻevaneria pūai aʻe, terā ia faʻaʻiteraʻa o te mea e orahia nei tātou i te mau mahana tātaʻitahi e tō tātou Atua. I te tahi mau taime, ʻaita e faufaʻa nō tātou i te paraparau. I ʻō noa i tō tātou nei oraraʻa, tē faʻaʻite ra tātou i te ʻohipa i tupu roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻoia hoʻi ʻua fārerei tātou te Atua. Nā roto i terā fārereiraʻa tō tātou i tō tātou Atua, ʻua taui roa tō tātou huru. E nā roto i te reira hiʻoraʻa e tātou e faʻaʻite nei, e uiui te mau taʻata, mea nāhea ʻōna i te tauiraʻa. Hinaʻaro atoʻa Mātou, teie mau taʻata, ʻia taui-atoʻa-hia. E ʻimi rātou i te mau rāveʻa nāhea rā ʻia tauihia, ʻoia hoʻi, ʻia riro mai ia mai te hōʻē tamariʻi a te Atua. Nō reira, e manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou. ʻEiaha tātou e ʻimi i te mau faʻanahoraʻa, e aha rā ia te parau, e aha rā ia te aʻoraʻa, e aha rā ia te ʻīrava, nō te faʻaʻiteraʻa ʻia nehenehe te taʻata e faʻafāriu mai. Nā haʻamata tātou i nā niʻa i tō tātou nei huru, mai te peu e tamariʻi tātou nō te Atua. I te mau taime ʻaita tō tātou besoin e paraparau, faʻaʻite. Nā niʻa iho noa i terā huru, terā oraraʻa e orahia nei e tātou, e rave rahi te mau taʻata e hinaʻaro ʻia riro atoʻa mai ei tamariʻi nā te Atua. Nō reira, ʻua riro te reira ʻohipa faufaʻa rahi mau ā nō tātou, i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻoia hoʻi, te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia noho roto i tō tātou nei ʻāʻau. E nehenehe tātou e ʻimi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa ʻia nehenehe ʻia hāmani i te mau haʻapiʻiraʻa Pīpīria nehenehe maitaʻi. Mai te peu tō tātou huru ʻaita i tauihia, ʻua māuʻa ia tō tātou taime. E au tātou ʻia māramarama maitaʻi i te reira faʻanahoraʻa roto i tō tātou nei oraraʻa. Te parau nō te faʻaʻiteraʻa, e au te ʻohipa, e au te Vārua Maitaʻi o te Atua ʻia tūraʻi ia tātou ʻia ora i te hōʻē oraraʻa nō te hōʻē tamariʻi nō te Atua. ʻAore rā, ʻua faʻaʻore te mau parau, ʻua tautini noa atu ā te mau pene parau tātou e taiʻo mau ʻāʻauhia e tātou, ʻua māuʻa te reira, e au rā tātou ʻia ora nā mua i terā faʻanahoraʻa e tō tātou Atua. Te parau nō te faʻaʻiteraʻa, nō te parauraʻa, nō te, e parau ʻāpī teie. Terā tōna auraʻa, e rū tātou i te faʻaʻiteraʻa i teie nei parau ʻāpī, te mau taʻata atoʻa. Mātauhia tātou, ʻaita tātou e mātau. ʻEiaha rā e moʻehia, nā te Atua teie nei ʻohipa. Mai te peu ʻua hinaʻaro mau ā tātou, e tuʻu mai te Atua i te mau taʻata i mua i tō tātou aro, e ʻere tātou e parau i te parau nōna. ʻEiaha tātou e faʻaʻite i tō tātou mau parau, nō te mea, mea haʻariʻi tō tātou mau parau. Parau rā tātou i te parau nō te Atua, te reira te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo nō teie nei uiraʻa. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, ʻorometua Paul, te tahi manaʻo, teie hoʻi paʻi e manaʻo e haere nei tātou e faʻaʻite te parau nō tātou. E ʻaita paʻi tō tātou oraraʻa e tau, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho? Manaʻo nei vau e te ʻorometua, ʻua nuʻu tātou i mua, ʻua tauihia tātou. Ani ʻaita tātou i tauihia, ʻaita tātou e haere poro i te ʻevaneria. Teie nei rā, e haere vau i roto i terā manaʻo ē, tē haere rā tātou e poro i te ʻevaneria. Teie nei, e hoʻi mai vau i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Ruta i te pene 19, ʻīrava 10. Haere mai nei te Tamaiti a te taʻata nei ʻimi tei moʻe e faʻaora. Teie nei, tā tātou fā, terā ia mau feiā, tei ʻore e ʻite i teie parau mau, te reira tā tātou fā. Teie nei, tē ui ra ʻoe, e aha paʻi te témoignage nei e faʻaʻite, e aha paʻi te mea hōroʻa mai ra i te itoito iāʻu, te haereraʻa paʻi e ʻimi i terā mau taʻata. Mai te peu paʻi ʻua faʻaruʻe roa te Atua i terā terōno tōna, nō te haere mai. Tōna auraʻa tē vai ra ia tō tātou faufaʻa. Hōroʻa noa hōʻē hiʻoraʻa. Taiʻo i te tahi ʻāʻamu nō teie ʻorometua poro ʻevaneria tuiroʻo. ʻOirohia atu ra iāʻu te iʻoa a Moody. Moody, ā? Tē ui ra paʻi te ʻorometua pipi i terā ʻorometua ē, ʻorometua. Mea nāfea, e aha paʻi i roto i tā ʻoe pororaʻa ʻevaneria, mea manuia ʻoe i roto i tā ʻoe pororaʻa ʻevaneria? Ā, terā hoʻi ia mau taʻahiraʻa tā tātou e parau ra. Nō te mea tē vai ra te tauiraʻa i roto i tōna ʻāʻau. ʻUa pārahihia ʻōna e te Vārua Maitaʻi. Rave atu ra ʻōna i teie ʻorometua pipi, ʻāfaʻi atu ra ʻōna i teie ʻorometua pipi i roto i tōna fare. E faʻaea ʻōna i niʻa iho i te tahi fare, parau paʻi tātou, fare tahua, e appartement. Haere ra ia rāua i te pae hopeʻa roa o tōna appartement. Arataʻi mai nei ʻōna i teie taʻata, teie ʻorometua pipi, i niʻa iho i teie, parau paʻi tātou, balcon, ā, vāhi faʻafaʻaearaʻa. Nā ʻō ra ia ʻōna i teie ʻorometua pipi, ʻa hiʻo na i raro, e aha tā ʻoe e ʻite? Hiʻo ra ia teie ʻorometua pipi ē, ā, tē ʻite ra vau te pereʻoʻo, tē ʻite ra vau i te tumu rāʻau, tē ʻite ra vau i te mau fare toa. Ui faʻahou atu ra te ʻorometua, e aha tā ʻoe e ʻite ra i raro? E, tē ʻite ra ʻōna i te mau taʻata. Nā ʻō ra ia teie ʻorometua Moody, teie ʻorometua pipi ē. Tāʻu e ʻite ra i raro, terā ia mau taʻata tei ʻore e ʻite i te Atua. E terā, nā te reira, e faʻaitoito iāʻu i te haereraʻa e poro i te ʻevaneria. Te mea, mea rahi rātou e haere ra i roto i teie purōmu, i roto i te mau aroā, ʻaita rātou i ʻite i te parau ʻo vai ra ʻo Ietu. Et c'est ça la motivation. Terā te itoito o teie ʻorometua, e aha ʻōna e haere noa e faʻaʻite, e poro, paraparau, e pure nō te mau taʻata. E te reira atoʻa te mea e au ia tātou, ʻia fānaʻo i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIte ra tātou, i te ʻorometua Gilot, pauroa te mahana toru i haere anaʻe vau i Papeʻete, haere anaʻe vau i McDonald, e ʻite vau te mau feiā ʻāpī. Mau feiā ʻāpī, mea rahi te taʻata i ʻō pauroa te mahana toru. Te tahi taime e parau e tōʻu hoa e taʻi na vau. Nō te mea tē ʻite ra vau i te mau taureʻareʻa, ʻaita paha rātou i ʻite atu ra ʻo vai rā Ietu. E aha paʻi tāʻu faʻanahoraʻa? Faʻaea noa ānei vau i roto i teie piha, teie piha raveraʻa ʻohipa? ʻAore rā, tē parau mai ra te Atua iāʻu e haere, faʻaʻite, parau, ʻōpere te mau veʻa, paraparau ia rātou. E te reira tā tātou fā, mau taeaʻe, mau tuahine. Mai te peu ʻua here mau ā tātou i te Atua, e tē hinaʻaro nei tātou ʻia ʻite atoʻa rātou ʻo vai rā Ietu, e aha paʻi tā tātou e tīaʻi nei i teie mahana? E haere e fārerei. Nō reira vau e parau e tāʻu témoignage, te ʻorometua, i haere anaʻe vau haere, marche, fārerei vau te mau taʻata, e rave vau te brochure iāʻu, Sentinelle, hōroʻa vau ia rātou, terā te mea e au ia tātou e rave. E te tahi taime haere anaʻe vau i te fare toa, e i roto i te ʻāpaparaʻa, tē vai ra te tahi taʻata e piʻi iāʻu, paraparau vau iāna, nō te hōʻē noa tahi 5 miniti, mea rahi terā, te ʻorometua, tā ʻoe e ueue, faʻaʻite ʻoe ʻo vai rā Ietu. Te vāhi i te reira tātou, terā te vāhi tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite tātou i teie ʻevaneria. Nō reira, terā, te ʻorometua Gilot, terā te mea e tūraʻi iāʻu, nō te mea ʻua here vau i terā mau taʻata, e tē hinaʻaro nei au, tē hinaʻaro atoʻa nei au, ʻia faʻaorahia rātou i terā mahana tā tātou e tīaʻi nei. Teie nei, i roto ia tātou, tātou te mau merahi i teie mahana, e parau ʻo tātou te mau merahi tā te Atua e māʻiti, nō te haereraʻa e poro i te ʻevaneria, faʻaʻite i te ʻevaneria i te mau taʻata atoʻa. Nō reira, e ʻere te ʻohipa e auhia e tātou, terā rā, mai te peu ʻua taui-mau-hia hoʻi tātou, e riro te reira ʻohipa au-roa-hia tātou i te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata i tōna hinaʻaro, tō tātou here ia rātou atoʻa. Te ʻorometua Gilot, terā te tahi manaʻo. ʻĀ, maitaʻi, ʻorometua Paul, nō te mau manaʻo maitaʻi roa. Alors, le temps passe très, très vite. Nous allons peut-être faire un tour de table. Commençons par Pasteur Mohi, ensuite Pasteur Hiro et terminer par Pasteur Paul. Nous allons laisser le thème de lundi, on va en discuter cela demain, sur la joie. Hein, lorsqu'il y a quelqu'un qui se donne à Christ, oui, il y a de la joie au ciel. Nous rendons Jésus heureux. Nous laissons ce thème-là demain. Nous allons faire un tour de table. Commençons par Pasteur Mohi. Pasteur, est-ce que tu aurais quelque chose à ajouter ou un dernier mot pour conclure ? Merci, merci, Pasteur Gilot. En tous les cas, durant cette leçon, on a quand même bien appuyé sur qu'est-ce qui nous pousse à témoigner. Et donc, nous venons de voir que le témoignage personnel, bien sûr, elle se définit par rapport à l'expérience, à nos expériences avec Dieu. Et donc, qu'est-ce qui me pousse à témoigner ? Eh bien, tout simplement, c'est parce que j'ai compris l'amour de Dieu, pas seulement envers l'humanité, mais pour moi, de voir comment j'étais avant et de voir comment Dieu a été prêt à venir même dans mes ordures, dans ma saleté, me chercher. Et donc, ce qui me pousse maintenant à témoigner. Donc, le témoignage, chers amis, ce n'est pas une obligation, ce n'est pas un devoir, mais c'est simplement une reconnaissance, une réponse à ce que Dieu a fait pour moi. Et bien sûr, si nous sommes chrétiens, si nous avons réellement bien compris l'amour de Dieu pour nous-mêmes, eh bien, naturellement, nous témoignerons autour de soi. Et donc, bien sûr, il nous faut quand même comprendre qu'il y a plusieurs façons de témoigner. Nous avons le témoignage verbal, nous avons également le témoignage, bien sûr, au travers de notre bonne conduite. L'apôtre Pierre nous dit : « Ayez une bonne conduite aux yeux des non-croyants. » Et cela, bien sûr, donnera un témoignage de ce Dieu vivant que vous adorez. Nous avons également un témoignage par rapport à, bon, je parle aux jeunes, lorsque nous sommes à la cantine et puis tout soudainement, nous nous disons non, bien sûr, au repas, parce qu'il y a, voilà, du cochon à l'intérieur. Donc, c'est un témoignage également que nous montrons à nos amis. Bien sûr, également, ou un vendredi soir, un de nos amis nous appelle à sortir avec lui, voilà, à sortir, et on refuse, c'est également un témoignage. Et donc, tout cela vient impacter, bien sûr, nos amis, nos voisins, notre communauté par rapport à notre comportement. Et bien sûr, tout au long de cette semaine, nous verrons que témoigner ne doit pas simplement s'arrêter à aller à l'église, aller écouter un sermon, faire notre école du sabbat. Et non, elle nous appelle à sortir, bien sûr, même aussi de notre inconfort, de notre zone de confort. Et c'est le défi pour nous en tant qu'église, c'est de sortir de notre zone de confort. Voici un petit peu le dernier mot de la fin pour nous. Merci. Merci, pasteur Tamanui, pour ces pensées vraiment édifiantes, poignantes. Pasteur Hiro, te tahi manaʻo hopeʻa? Māuruuru, e manaʻo hopeʻa nō teie nei taime, nō teie nei haʻapiʻiraʻa, nō teie nei mahana. ʻOia hoʻi te parauraʻa ia nō teie nei faʻafaʻaʻiteraʻa. E au tātou ʻia māramarama roa, e aha te parau nō te faʻafaʻaʻiteraʻa? E aha teie nei faʻanahoraʻa i mua i te aro o tō tātou Atua? Nō te mea, ʻia māramarama tātou i te parau nō te faʻafaʻaʻiteraʻa, ʻua māramarama ia tātou te nātura mau o te Atua, ʻoia hoʻi, e Atua aroha teie, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻaora te mau taʻata atoʻa, i roto mai i te faʻanahoraʻa tā te ʻenemi i faʻatupu i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, e riro e manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou. E au tātou ʻia tāmau ā i te tuatāpapa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ʻo vai mau ā te Atua. E ʻita tātou haere tāʻue noa i roto i te parau nō te faʻafaʻaʻiteraʻa. Haere rā tātou i mua i te Atua nā mua, ʻia māramarama maitaʻi ʻo vai mau ā te Atua. Nō te mea, nāna e arataʻi ia tātou. Te mau vāhi e tē manaʻo nei tātou e nehenehe e ʻite mai ra ia tātou, nā te Atua hōroʻa mai te taoʻa hōroʻa, te ʻite, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i teie nei ʻohipa. Teie nei ʻohipa, parau tātou, parau mau, te parau tātou e ananahi tātou i te parau nō te ʻoaʻoaraʻa tātou i te ʻāpitiraʻa atu e te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia rave i te ʻohipa. E parau vau ē, e ʻohipa e teʻoteʻohia teie, te mau taʻata atoʻa ʻia nehenehe ʻia ʻohipa ʻāmui e te Atua. Nō te mea, ʻaita e ʻohipa hau atu i te faʻahiahia, te ʻohipa ʻāmuiraʻa e te Atua, i roto i tāna ʻohipa i tono mai nō te mau taʻata atoʻa o te hinaʻaro ʻia ʻohipa e ʻōna, nō te faʻaoraraʻa ia te mau tino, te mau taʻata atoʻa o te hinaʻaro ʻia faʻaorahia rātou. Nō reira, tauturu mai tātou, te Atua ia tātou i roto i teie nei ʻimiraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi i roto i tō tātou nei mau oraraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, nō te mau manaʻo maitaʻi roa. ʻOrometua Paul, te tahi manaʻo hopeʻa nā ʻoe, hou tātou faʻaoti atu ai. E te tahi manaʻo hopeʻa, tāʻu e hinaʻaro ra e haʻamāuruuru faʻahou i tō tātou Atua, ʻoia tei haere mai e faʻaora ia tātou, e terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou, ʻua haere mai ʻoia e faʻaora ia tātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara, e ʻua hōroʻa mai ʻoia ia tātou i te fānaʻo nō te ora mure ʻore. E i roto i te reira huru, eʻita atu vau e nehenehe e haʻamā i te faʻaʻiteraʻa i te parau a tō tātou Atua. Terā ia i roto i te Roma, e Timoteo, te parau ra ʻo Pauro, ʻeiaha ʻoe e haʻamā i te parau o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou pauroa, te ʻorometua, māuruuru faʻahou ā. Nā reira. Voilà, chers amis, avant de terminer par la prière de Pasteur Hiro, j'aimerais juste encourager chacun d'entre nous dans l'étude de sa parole et surtout, après avoir entendu ces belles paroles venant de nos pasteurs, à nous encourager à témoigner pour que des hommes, des femmes qui vivent dans le péché puissent connaître le seul et le vrai Dieu, Jésus-Christ. Témoigner, ce n'est pas une obligation, comme disent certains. C'est une démonstration, une démonstration de notre salut. Et donc, si nous sommes sauvés par la foi, si nous sommes sauvés par la grâce de Dieu, témoigner, c'est un acte naturel. Faisons-le. Et que Dieu vous bénisse abondamment. Nous allons nous retrouver demain. Nous allons continuer avec cette leçon de l'école du sabbat. Je vous souhaite de passer de bons moments ensemble. Que Dieu vous bénisse. Nous allons terminer par la prière de Pasteur Hiro. Te aroha ia rahi. Māuruuru maitaʻi, tē pure nei tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Māuruuru nō teie nei fānaʻo rahi ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻitehia teie nei mau haʻapiʻiraʻa, te parau hoʻi ia nō te faʻaʻiteraʻa i te mea, te ʻohipa ʻo tā ʻoe i rave nō te mau taʻata atoʻa. ʻOia hoʻi, ʻUa faʻanaho mai ʻoe i te faʻanahoraʻa ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia māramarama i tā ʻoe ra parau. E nō te mea hoʻi tē vai ra terā aroha tō ʻoe i te mau taʻata atoʻa. ʻUa hinaʻaro atoʻa ʻoe ʻia nehenehe mātou ʻia ʻāmui atoʻa i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te pororaʻa ïa, te faʻaʻiteraʻa ïa, ʻeiaha noa te mau parau i orahia mai, i haʻapiʻihia mai mātou, te mau ʻohipa rā o tā mātou e ora ʻāmui nei e ʻoe i te mau mahana tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi, nō tō ʻoe ʻāpatiraʻa mai i roto i tō mātou nei mau oraraʻa, nō te arataʻiraʻa, te mau vāhi tā mātou e haere atu, te mau parau tā mātou e parau, ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia ʻite ʻo vai mau ā ʻoe tō mātou Atua. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau tino tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Tāmau ā ʻoe i te tauturu ia rātou, i roto i tō rātou nei mau oraraʻa, e hau atu ra i roto i tō rātou nei mau faʻanahoraʻa e orahia nei rātou. Tā mātou teie nei pure, e ani atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.